na si Zoe Zebra? Stephen, asan na si Zoe Zebra? Si Zoe Zebra. Zebra. Asan na si Zebra? Ayun! Very good. Eh, asan na yung elephant? Andyan! Asan yung elephant? Hanapin mo. Asan na? Asan na? Ayun ang elephant! Ang galing naman. Nasaan na yung cat? Yung cat. Asan yung cat? Ayun ang cat! Ang galing. Eh, nasaan na yung snake? Yung snake. Ayun ang snake! Eh, nasaan na yung monkey? Monkey. Asan yung monkey? Monkey, monkey. Hanapin mo yung monkey. Asan na kaya yung monkey? Andyan yun. Hanapin mo. Andyan lang yun. Stephen, andyan lang yun. Hanapin mo. Ayan lang yung monkey. Stephen, yung monkey. Andyan yun. Asan kaya yung monkey? Asan na yung monkey? Wala na? Andyan yun. Ayun o. Nakikita ko nga eh. Nasaan na yung monkey? Stephen, asan na yung monkey? Stephen, asan na? Hanapin mo.